Herzlich willkommen zur nächsten Folge unserer kleinen Serie Kölsche Leedcher. Un ich han mich jetz länger nit mih gemeldt, ich wollt üch nit nerve. Einfach, weil Frauentag, daach ich, meld mich noch ens. Un do spill ich üch all zo Ehr, de ganze leckere Mädcher drusse, dat Leed Kölsche Mädche. Föhlt üch do aangesproche, och die Bünsche Mädche un die Düsseldorfer Mädche och. Dat es för üch, hat ene schöne Frauendag gehatt un Weltfrauendag un och ene schöne Ovend noch. Un demnächs gitt et jo wigger op dem Kanal. Ich han e paar gode Idee, die mer noch maache kann. Un weed interessant, ich wollt jetz en der Faastezigg dat uns och ens god sin looße un mich dann och widder melde. Vill Spass jetz un för üch Kölsche Mädche. Maht et god, luurt ens widder dren. Tschüss zesamme.